Ala Tatou watu roi le fionga le tua le taau le nei. Oa walata mai le e seta. Le masino a pelila. O le matau pula o taltalania le taau le nei e au ngā i le tapenga atu mo le e seta. O Tatou wawai atu wai i le tua. E ana sua mai lau tuspaia i le taau nei. Sua mai le apostolo Ioane mo mua le Ioane. Alo na whahipu e lima te manao e amata i le Tatou launga i le taau nei. Pai le matau pua tolu. Mumori ana na matau pua tolu. Ela Tatou tatalo mo ni Tatou launga di tau nei. Wala watu le tua i ate oe wa oe ona le upu lea. Le upu e ola. Le upu foi le tua e le to foi fua mai. La tutoina le fatu le taau nei i loto ma anganga lau whanau. Ia fua mai. Awa lau finangalo lea le tua ia fua atili. O le viinga le ia te oe le tua le damai. Le whalongo, langona, na mātou whaia lau finangalo. Whaftai ia te oe, whamanuia lau fio. I le swafo Iesu. Amene, amene, amene. E waifo nai i le whaiupu e lima o i le amata i le Tatou launga. O upu i le tangata o Ioane. O lo tusi i le kāresia mo tangata ua Fuala'aina. Whaina Tatou wawa ai ai le taau le nei. Ma Tatou maua mai ai se mea le lei. Pea no whai atu leo wa lata Tatou le e seta. I le temi sa pupuanga ti ai le Tatou whaolo Iesu. La Tatou whai tau mai la le whai upu na e lima. Le Tatou tusi. Whai tau watasi mai ia. Ua ilo foi. Na whalia mai o ia. Alright. La Tatou tui whaitau mai ai, whaitau watasi mai ia. Wa ulo foi. Wa whalia mai o ia. Ina ia Ave'eseina ia o Tatou Agasala. Amen. Okay. Na noze lo whanga ina Ioane le upu Ave'eseina. Na whapalangi na take away. Amen. Na whaani mai Iesu Keriso. Ina ia Ave'eseina ia o Tatou Agasala. O le mafuanga lea na maliu mai ai Iesu. So he can take away our sin. E pei lava le pusa lea. A whaangala le upu le whamai i Ave'eseina. Le Ave'eseina na whabea. E vai mai i, wale to ye se pusa.
e whapena o Tatou Agasala. I le vaai le tua ia te oe. I wale toi lo atu e le tua Tatou Agasala. Aisea, langa le mele na whaia Iesu. Take away your sin. Mena ele te tau ia te tatou na tatou usu stai pea I tu ina nau o le tino ma le Agasala. Wai le toi pule le Agasala ia te oe. O le vaai le tua ia te oe. O le aisau Agasala. Pea tatou whaongaina le upu le pe le upu Ioane. He came so he can take away our sin. But the city la fela Tatou Agasala. Mai Agasala. Pero mafuanga la lena mai Iesu. Mo Tatou Agasala. Amen. Winga we ya te tatou le tulanga na. E te mafau iai ma e tari tonu iai. Wale to iai sa Agasala. Ele te tau foi la ia te oe ona e te usu sai oe. Mo la pea oe I le anga. Ele Agasala. Ele te pule le Agasala ia te oe. Amen. Inga lewa e sauloto. Te sauloto e tuina atu lo tangata I le tua. Te sauloto e te au ona ia te ia. I le te laupa sene. O lou o langa. I le mataupu lava le tolu. La si le tatou whaitau. I le whaiupu na iwa. O I la tatou talango I le te ao le nei. Le lewa tatou I loa. Na sau Iesu Ave'eseina. Take away our sin. Amen. Oi tari tonu le tulanga lea. Oi tari tonu wa sau Iesu e Ave'eseina au Agasala. So let me see your hand. Amen. Langa yele matango feel danga te tari tonu I le manatu lea. Amen. E whanau mai ia te oe I le ami o lei I lo tari tonu le tūlanga lea na sau Iesu e Ave'eseina au Agasala. E alana te manatua au Agasala ona o lesi tangata. E ngofu ma whamangaku ia ki oe. Ai mei seaka ngaka loko. Ha? Au le mea mo ia. O le tūlanga na whaia Iesu na sau e Ave'eseina o tatou wanga Agasala. E le whaanga inga ngā reup Ave'eseina. It means take away. Ha? O inga o le koe no more. Kala ka miki no more. Ha? Amen. Let's look at that verse 8. O I la tatou talango I le te ao le nei. E vaila I le whaiupuna e valu. La tatou whaitau I whaitau. Ia. O le whaia le Agasala. O te mana o lai a ta pienga le phrase le muli. Mai o le mea lava lea na whaalia mai ai le alo le tua ina ia wha umatia e ia ngā luenga alea ale tia Apollo. Wha umatia ngā luenga ale tia Apollo.
Matula Tatou Agasala le na Ave'eseina. O le Paul me le tupu nei le temine nei o ngā luenga ti Apolo le lo Tatou vavai ai. Amene. Lenga lo nga lue mai pea le ti Apolo e peo se le o ngatangi o lo fedo aluai le mea ma le mea e sa ili se tasi nate seia ma fa umatia o le ngatula le o ti Apolo na sau e fasi ma ngoi ma fa umatia I tātou. Amene. So let me just tell you again, if I lo atu wone to yai sa Agasala wa le mele sa Iesu na te Ave'eseina o Tatou Agasala. Ai Paul mele lo o tawivi mi Tatou di temine o ngā luenga ni ti Apolo. Amen. Lenga le mele fai ti Apolo. E sau e whaleanga, e sau e ngoi, e sau e fasi oe, e whato I lalo I ate oe. Ameni. Ale me moi lava, pena tātou whaitau atu I le whionga le tua. Pena whalia mai Iesu na ia, Ave'eseina o Tatou Agasala. O le whisili nā lo tūlanga iei I le tātou mataupu. Wanga luenga le ti Apolo. Ya nga luenga mo mua le ti Apolo lo ye fa yupuna. E iva mo le sfumatas. Let's look at that. O le nga luenga mo mua le ti Apolo lo tangu fai. E te tau ana matala tātou tangata kiwisano. Langa lo malosi mai ale nga lua ti Apolo I ana melo fai. O le vaenga mua la leo le o ngā luenga le ti Apolo. E le manao le ti Apolo e te taritonu o oe o le atalii mana fine o le tua. He doesn't want you to believe that you are the child of God. E amai ale ti Apolo le tau ni lo loto. Ma famai ate o ele o oe o sia fine ele o oe o sia tali o le tua. Because once you believe that, e ti tari tonu ai le tūlanga lea o oe o le atali ma la fine o le tua. E a matalone fa longa le va yatu o sui lo wa mio. Sui o winga. Oh no, le mele o le talitonu when you believe that. Amen. Lenga le mele lo fai ti Apolo ya te oe. E mai ya te oe le masalo salo. Fa manatu ya te oe la o mea na fai anafi lenga se. Na te mai manatu fa pe ya te oe. Wa o ngā luenga le ti Apolo, le manao le ti Apolo e te taritonu, o oe o le atali, male a fine o le tua. Vai le whaipuna iwa. A tātou whaitau mai e me whaipu sifulu, whaitau tasi me ia. O mai o lātou uma e whanau mai le tua. How many of you tō tele o tātou na whanau mai le tua? Huh? How many? Lenga ye le whanau o le tua, ye le whanau o le ti Apolo. A whai te le taritonu o oe le whanau mai le tua. Winga la te taritonu o oe na whanau mai I le ti Apolo. You gotta make up your mind. O le ale fa le tonu po a mistakes, whatever failure, o ye lo langa, ye taritonu, o oe, o le atali, mana fine o le tua, oe, na whanau mai I le tua.
Amene. E te tori tonu wai ni tūlanga lea. Nga te fisoswani ia te oi. E wanga le mele leo fai e satani ia te ati. E mesia tātou ke wishano. E mai ele masalo salo i o tātou loto. Nga te wha manatu ia te oi lau se se lea nga fai a ngafi. Sa fui koe mai ngei. I leo oe a se atari o le antua le oe sa finga le tua vai a oi. Ai e wha manatu li tia Apollo. Na whaari mai Iesu na te Ave'ese o Tatou Agasala. Amene. O tātou na whanau mai le tua. Amene. Wina tātou na whanau mai le tua e tātou te whaia le mea tau lea. O lea mea tonu. E whaia e tātou le mea tau lea mea tonu. E ola tātou lea mea tonu. Winga le whaia e tātou a mio le tonu. Leanga o a mio le tonu o leanga sala lea. O ila tau ia o le whanau ai. O le tia Apollo. Amen. O te fisosani ia te oi le te haole nei. Leanga le mea lero mana awai sa tani a Ioane i e tari tonu. O oi o le atali, o oi o le awhawhine, o le atua. O oi na whanau mai le atua. E le sauta maa le tia Apollo. Amene. Tato whaitau mai lal whaipuna iwa se o sifulu. E tau tasi mai ia. O i la tau mo whanau mai le atua. La tau te le whaia le Agasala. Amen. Winge le practice e tātou. E le practice le whanau o le tua mea tau le Agasala. Po le amio le tonu. E practice e tātou le mea tau le amio tonu. That's what we practice. That's what we do. Amen. Tamalosi anjoy o ngā luenga ia. Lo fasi sei nai le tōtele o tangata. E vai a ia e lesi tangata le tūlanga lea. Au te whamalosi ia te oi, peo le upu le nei tai au. Amene. O le singa luenga, o lo whai e ti Apollo le lua ai vaenga. I le tai au nei mo le whai po sfuma tasi ma sfuma lua. I le mana o le tia Apollo e whealo fani le whanau o le atua. O le fia i o le tia Apollo e whai ngai le whanau o le atua. He loves it. I le mana o le tia Apollo e whealo fani tātou. E manga o aki Apollo e whai ngai, te kuiai. Amen. A tātou whaitau la le whaipuna sfuma lua, o sfuma tasi sfuma lua, e tau tasi mai ia.
e whamalepe mafutanga. Lela mai ai le tusitala ia, le tala iai, e kaino ma apelu. Ua le ngaluenga lea satani e lo fai. E ngofu ma whaaleanga le poko risikanga i risikanga. Pei o kaino ma apelu. Amene. O le mea lana maua na fasioti ai. Fasioti e kaino lo na uso ai. Apelu. Ongo lea. Leanga le amio. Leanga ngaluenga i ero fa benana fai e satani. Tatou matalai. Amene. Leanga le manao satani e fea lo fani le whanau o le tua. Amen. Ai. Malosia ka ko ye felo fangi ka ko. I really enjoy the afolelele. Le tatou we kale sia mani. Fainga o tatou mero iai. E le filama ai. E le lamba le silesi polease e afolele mana iere matango fie. O le mama. Amene. Alanga o le fina ngalo na o le tua. O ie lo ai le whanau o le tua be a tātou whealo. Alo whani. Yeah. Praise the name of Jesus. Yang mana i o le kasi kare sia e whealo whani nangata. E moia. Langa o le fina ngalo le o le tua mo i tātou. Ele mana o satani e whea fani le whanau o le tua. Langa le kelei o le mea bea whea fani le whanau o le tua. E mau popo ai se mea. Amene. E mau ai le anganga ngā lue whatas. Pulpulima whatas. Walawa me tato vese e se a iei. Se o mea ngā i o mea pepe. Amene. Au le mea ngā i pe iluma. So sani le silesi mangalu lue fatas au pongi se mea a wā o le fina ngalo leo lea o le atua o le fina ngalo le atua na ia tātou whea whai pa whenga i loa le laulangi o i tātou o le whanau o le atua e i loa le laulangi o tātou o le whanau o le atua pe a tātou a whea whani. Amen. Whea whani. Mana ia le anganga o le whani o le kare sia e flow mai ai le alofa o le anganga o le tua. Amen. Praise the name of Jesus. E wale me mo i rawai o i ngai a matana draw mai ai e le kare sia tangata e o mai o le spidi lea o le anganga o le whani. Ai mai la tangata ai fe ngai tātou okai. Ngare ka whikuri o ka moe so e si me loku ai. Muni. Muni ne mo le whai upo sifuma tolu se o ma sifuma le wha. A tātou whai tau mai la le whai upo na sifuma tolu. Se o sifuma le wha whai tau tasi mai ia. O soi. Amen. Tasi le ngā ruenga satani lo whai po le tia apolo. E le mana o le tia apolo e tātou te ola manu malo. Ia wane ngalo i ati, oi, the more you hate somebody, o le tele ma le na fosi siupu. E a kiri ngā ika risikanga, au e ngalo e ki o ngā ki ku mauli pongisa. Amen. E leo iai o le malama. E whaia ngai ka ngai umangei. Alo wika leko se ka au ko ika okai.
Ia ngake ku mau ale pongi sa ele o yei le ola ya tu ngai ya tu le oti. Langa tu langa le lo mna ai sa tani ki mga ke ola ko ilalo. Ile mana e te ola manu malo. Ale fina ngalo le tu ini ya tatu ola manu malo. Wai ai ke ka yei ai ka ngai fa o mangi ya ko ke. Ko fra fa ka il fallait y avoir. Ela ngalo ika ngeko sol va so le ngai ke ika. O ku le si ma si ngai ke ika. Ele mo ka ko me ka ola. O faire le fun. Winga ka ngai no ngai ke ku mau pele o. Ngai la va ki ola le pongisa. Ni va pe la olo ya le sunshine lungo ya ki oi. Ele le sunshine ngai lungo lo hulu. Amen. Ole au luli ngai lungo lo hulu fa ak fel wa ya ngai ke ire singa. Ki va ima ki fa e le au luli ngai lungo lo hulu. Se va yelo kwa oi pe va yo se au luli. Praise the name of Jesus. Oh, let's say, I praise the Lord, praise the Lord. I Lord can lay your now, looting I do alone. Sunday, you for me. Let you for your Kim will me. You are more your own, Lulu, Kim will me. Amen. Praise the name of Jesus. Utasilenga luenga lo fai satani le manao. Aperti apolo le manao yani tatu wola manu malo. Wola oi manu malo. Ya. Na yang alei le tu. Ma tu e tatu wa fa manga lo li se uso winga. Na wo e sau mai le oki ile manu lam. Ya fai ele ai. Ya angala ba ki fel wa imale oki. Ko gigi a fo ngopsoli. Ko ika ngoki nga ke si o mai hari. Po nga fa mai res. Ori si me nga ye. Ele ulo nga ki fa nga ngoki ko lu pa ku. Praise the name of Jesus. O ye upu nga la ka mai malam la mai ta so wa I ka peris ka nga. O me nga mo. E fa pe nga ke malam la nga ke pongisa. Ngai ki alu maamur nga ka oki kuolo pa kua. Amen. Yo le ole me la fa tangata u maamur si alu ko mai desi ko yamu. Yo fofo ya ulo kinga inga yamu so. Set yourself free. Yo la manu malo. Amen. Ala wole ka lo lo Facebook. E ka mai nga ki amu nga ka okia. Amen. Langa ole mele ele mana ulti apolo te ola manu malo. Ele mana ulti apolo te ola manu malo. Awni family a ulti apolo. Langa ole kele kimi family ka ko le ngora. Amen. Yenga fa pela ia la okay but kile ale misi. Ai ole famalo sina nei tao. O fali mai Iesu ina ia fa umutia ia nga luenga ale tia polo. Awane fa vale ata to tia polo. Awane fa seina da to ele tia polo. Ia tatu matala. Tatu wata mamai. Amen. Ala tatu wifu matalo. Ai des tatu malo longa nei tao. Tafsai lava le tua la upu le asa matu ufala ngolongo ai. Faima malui le tua la ufana. Matu matala. Ingal wenga ale tia apolo. Olo faleanga le tua o matu tangata.
Ia ngali lei oe le tua le tamai. I lau whanau i le nei tai au. La mātou tu ua whaise malo longa. Angali lei lau whio. Mātou tu toi o mai ana nei le tua. Koe whawhoi atu i atu o e lo lava vi. Pāwhtai i atu o i me uma. E saunia e whaia mo mātou tangata. Le swafo Iesu le nasa wet. Mātou wole me wala ua tua i atu o e nei tai au. Amen, amen, amen.